Nyuam kiag na. Tus no mas seej kawg nkaus a, tus no na. Lub duav muaj 88, 89, 90 kiag poj di txog ntua qhov no yom. 90 txog qhov no thaij qhov siab soj. Nyuam nyuj mos mos na cov no na, nyuam nyuj 3 xyoo ntau 4 xyoo ntawd xwb ntag na. Tseem mos heev na tus no na, me nyuam nyuj, nyuam qhuav cab pem tshav los na, tab sis mas mob phaum mob no nyuam qhuav zoo. Tus no yog ib tug nyuam nyuj mos, nyuam qhuav loj kiag no xwb na. Tus no yog nws txiv yog muag 10,000 dollar mus rau sab Nyab Laj lawm na. Txiv nrau zoo kawg nkaus li thiab seb tus me nyuam no seb nrau puas zoo li cas na. Yog me nyuam nyuj mos mos nyuam qhuav uas cab pem tshav los na, tus no yog tus tswv hais tias nyuj 3 xyoos no tiam sis laij tias 3 xyoos ntau nce 4 xyoos no na. Yuav tus nqi los yeej zoo nkauj tsawv lawm thiab na. Yuav luag 3,000 lawm thiab na. Ib tug nyuam nyuj liab zoo nkauj kawg. Kwv tw lov tau muag muag tsis muaj ntxha na tus no na. Yim nyob nraub qaum nyob ib dos ntawm no na. Kub ib dos thiab plaub nti, plaub nti ntau me me na, yog peb cov dos luv, cov dos ntev tej plaub nti na. Faj, muag taub ntswg zoo kawg thiab na, taub hau loj loj na. Tus no tsis muaj yim xub qwb li na tus no na. Tsis muaj yim xub qwb li tus no. Muaj ib lub yim ntawm hauv pliaj thiab muaj lub yim saum, muaj ib lub yim saum uas nim no pliaj xwb na. Faj, seej heev tus no na, seej xwb me nyuam nyuj me xwb na, tus no mas 2 xyoos tom ntej no thiaj nrau na tus no na. 1 mev 10 tawm xwb na, me nyuam nyuj me xwb tus no mas yuav yog 2 xyoos tom ntej no ntxiv nej thiaj pom lub heev na. Tam sim no tseem tsis tau nrau na, me nyuam nyuj mos mos me me xwb na, tus no mas tseem hlub hlub tsis tau tso sib nraus na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug los yeej noog tau ib yam nkaus na. Noog tuaj rau kuv tus xov tooj 2353994949 los tau. Tus xov tooj WhatsApp yog 59626145 na. Me nyuam nyuj mos xwb na cov no na. Ob tug kub no yog lawv hnub laus los yeej tab tom haus haus na. Haus heev na lawv hnub ob tug kub na. Nyuj tseem me me na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg ho nkag los pom kuv cov video no los ho pab nias lub tswb caum kuv txhawb dej siab dej ntsws rau kuv los yog tsa ntiv tes pub rau kuv txhawb dej siab rau kuv thiab na. Kuv tiv tam rau kuv thiab tej thaum muaj cov ntsuag nyuj zoo li no kuv coj los tso, nej thiaj yog thawj tug uas xub pom los yog nrog kuv xub no xub paub na. Cov no yog cov me nyuam ntsuag nyuj mos mos nyuam qhuav loj tuaj xwb na, yog kuv thaij ces xoj lais kuv nyiam thaij cov me nyuam nyuj ntsuag nyuj zoo zoo nkauj li no xwb na. Rau nej saib xwb. Es yog leej twg ho nyiam no los noog tau na, kuv tus Facebook yog sau ntawv Hmoob na, sau ntawv phas xas Askiv na yom, Tsawb Lauj no ces ib nyuag txav tom ntej ces Paj Xis Nyiaj Huas no na yom. Ua tsaug nej lub sij hawm na tsoom phooj ywg txhua tus.